Билигин киин куорат суутун бэһис салаатыгар Саха сиригэр улахан араллааны таһаарбыт Коля Бурцев дьыалатынан бүтэһиктээх биригэбэри ылыныы буола турар. Дойду Холуобунай кодексын 264 үһүс ыстатыйатын чааһынан көбүтүллүбүт холуобунай дьыала бүтэһиктээх түһүмэҕэ күнүс икки аҥаар чаастан саҕаланна. Сыл устата ыытыллыбыт сиэстэлээһин түмүгүн истэ суут дьиэтигэр аан маҥнайгынан Коля Бурцев ийэтэ, эмсэҕэлээччилэр итиэннэ буруйданааччы, маныаха суруналыыстар кэллилэр. Суут иннинэ Коля ийэтэ биһини кыттары көрсөн силиэстийэ хайдах ыытыллыбытын кэпсээтэ. Мин саныахпар следствие сөптөөхтүк уонна бириэмэтигэр баран бүппүтэ. Оттон бу тоҕо бу маннык уһун баайдык уһун бириэмэҕэ барда диэн интириэһиргиир буоллахха, холобура, бу буруйдаах киһи күнтэн күн ону-маны толкуйдуу-толкуйдуу били ходатайство суруйа олорор бэйэтин көмүскэнэригэр. Санатар эбит буоллахха, былырыын муус устар 22 күнүгэр Петр Алексеев аатынан уулуссаҕа буруйданааччы Алексей Конторских светофор кыһыл уотун аахсыбакка түргэн оскуораһынан айаннаан иһэн утары иһэр массыынаны кытары харсыһымаары тротуар диэки уруулун эрийэр. Ол түмүгэр автобус тохтобулугар турар биэс дьону үнтү көтөн 12 саастаах Коля Бурцев сырдык тыынын быһар. Суукка киириэх иннинэ өссө биир улаханнык эмсэҕэлээччини кытары көрүстүбүт, доҕорунаан маҕаһыынтан тахсан баран тохтобулга тиийэн олорбут. Кини кэпсииринэн биирдэ өйдөммүтэ балыһаҕа сытар эбит. Ойоҕосторбун, хаста ойоҕоспун. Тыҥабын повредигым тааһым тааспын хаста ыйынан тостубут этэ. Уонна открытый перелом туох голь атахпын. Бырысты көрдөспүтэ. Не то биһиэхэ көрөн, биһиги көрөн туран буотах суут диэки көрөн турар. Суут хас эмэ сүүс страницалаах холуобунай дьыаланан ааҕыынан саҕаланна. Түмүктэнэр истээһиҥҥэ уопсай 11 киһи сырытта. Алексей Конторских дьиэ хаайыллан олорор буолан суукка бэйэтэ тимир көлөнөн тиийэн кэллэ. Онон суут кэмигэр тимир килиэккэҕэ буолбакка ыскамыайкаҕа олордо. Онтон дьэ судьуйа бириигэбэри аахта. Конторских Алексея Андреевича признать виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 3 статьи 264 Уголовного кодекса Российской Федерации, назначить ему наказание в виде трех лет, двух месяцев лишения свободы с лишения права заниматься определенной деятельностью, связанной с управлением транспортными средствами. Маныаха Коля Бурцев ийэтигэр моральнай хоромньуну 2 мөлүйүөн солкуобай төлүүрүгэр ураахтаата. Дьокуускай куорат суута Алексей Конторский үс сыл икки ыйга колония поселениеҕа олороргор уураахтаата. Суут кэннэ тута Алексейы Хандалыга ыйаан полициялар илтилэр. Анастасия Добрянцева, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.